Dobar dan, ovdje papi. Dobar dan. Izvolite. Željela bi da mi popravite auto. Može, dovezite ga. Papi. Automehaničar papi. On automehaničar papi dok popravlja auto kurac vadi, dok popravlja auto on žvače bebu, nikad ne koristi jebeni kondom. Došla mu djevojka, ošla joj triba, traži od papija da joj je fiksira. Papi, popravi mi je. Papi. Može. Papi joj popravlja kočnicu dok mu mala gleda u guzicu. Papi se naguzio dok je popravlja getrivu, mala se napala i gleda u papijevu mašinu. Vadi mašinu, papi. Evo, samo malo strpite se. Papi. Papi ima najbolju mašinu u gradu. Papi joj zatim preporučuje benzinsku inu, ali mala uporno želi papijevu mašinu. Dolazi do papija, počne ga dirati, papi zatim je počne vidati. Vida je papi, krikaj kalut, kaže mu mala imaš dobar ud. Papi. Krikaj me, papi. Krikan, krik. Papi. Automehaničar papi.